Паян вара йӑлт пултӑр ҫӗнӗлле, савакансем ялан, ялан пӗрле. Калас сӑмах ан юлтӑр шӑплӑхра, мӑнкӑмӑллӑх ан хутӑр ҫура. Ӗмӗт патне васкаҫҫӗр сукмаксем, йывӑрлӑхра ан соччӑр юлташсем. Кашни самант упрантӑр часра, телей курса кашни ҫӗнӗ кунра. Аван туссем, тӑвансем, ытарайми чӑваш ҫыннисем. Пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ сӑмахсенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑласа йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа та паллашар. Тутарстанри Аксу районӗнчи Кивӗ Ӳсел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Федор Олегович Питтимиров чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 35 ҫул тӑрчӗ. Шкулта вунӑ класс пӗтерсен вӑл Новокуйбышевск хулинче нефть техникумӗнчен вӗренсе тухрӗ. Унтан Серпухов хулинче салтакра пулчӗ. Ҫартан таврӑнсан Ульяновск хулине десантник пулма контракт ҫырчӗ. Сакӑр ҫул хӗсметре пулчӗ. Халӗ Крымра тӑваттӑмӗш ҫул ҫар ӗҫӗпе тӑрӑшать. Федорӑн 15 ҫулхи Олеся хӗрӗ пур. Вӑл Челны хулинче кадет шкулӗнче вӗренет, чупас енӗпе ҫитӗнӳсем тӑвать. Эпир паянхи савӑк кун ывӑла, мӑшӑра, аттене пӗртӑвана, Федор Олегович Питимирова, 35 ҫула ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ таппиллӗ телей сунатпӑр. Ӗҫре тивӗҫне ҫын хушшинчи хисепӳ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Кунусем пархатарлӑ та тикӗс шуччӑр, ута ҫулу уҫӑлса пытӑр. Пӗрле савӑнмалӑх хавас пул ялан. Ӗҫӳ ӑнса пытӑр, ан чактӑр вӑйсан. Сана хӗвел пӑхтӑр савса, юратса. Телей кӑна пултӑр хальхи пурнӑҫра. Сан мӑканӗсем ашшӗпе амӑшӗ, мӑшӑрӗ, хӗрӗ, аппӑшӗсем ҫемйипе, йӑмӑкӗсем ҫемйипе, мӗнпур тӑванӗ. Ҫутӑ та хӗвеллӗ кун ҫуралчӗ ман тепкем. Савӑнчӗҫ пур тӑвансем, савӑнчӗ анне. Пултаруллӑ кӗвеле тытать ҫын чӗрине. Ашшӗпеле амӑшӗ ялан ун ҫумӗнче. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурӑм. Вӑйлӑ пуласлӑ пул, Патӑрьел пек паттӑр пул. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурӑм. Арапуҫ пек аслӑ пул. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурӑм. Вӑйлӑ пуласлӑ пул, Патӑрьел пек паттӑр пул. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурӑм. Арапуҫ пек аслӑ пул. Эй, опа! Ҫитӗнсессӗн пысӑк ҫын пулатӑн эс пӗлеп. Аннӳ пекех эс хитре, уншӑн хӗпӗртеп. Санӑн пултӑр сывлӑху, ӗҫ пултӑр пыл та ҫу. Тӳрӗ ҫулпа ут ялан, вара пулать укҫу. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурам. Вӑйлӑ пуласлӑ пул, Патӑрьел пек паттӑр пул. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурам. Арапуҫ пек аслӑ пул. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурам. Вӑйлӑ пуласлӑ пул, Патӑрьел пек паттӑр пул. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурам. Арапуҫ пек аслӑ пул. Тавтапуҫ, тавтапуҫ сире. Тайма пуҫах мӑшӑрӑм, ман йӑха тӑснӑшӑн. Каҫсерен ывӑлӑмшӑн куҫусе хупманшӑн. Ывӑл яра пулнипе тытан ҫын чӗрине. Эпир санпа иксӗмӗр ялан ун ҫумӗнче. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурам. Вӑйлӑ пуласлӑ пул, Патӑрьел пек паттӑр пул. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурӑм. Арапуҫ пек аслӑ пул. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурӑм. Вӑйлӑ пуласлӑ пул, Патӑрьел пек паттӑр пул. Пысӑк пулли вӑл манӑн пӗчӗк маттурӑм. Арапуҫ пек аслӑ пул. Хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, кукаҫине, тӑвана. Муркаш районӗнчи Ҫӗмӗрткасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Михаил Николаевич Иванова 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗрери чи ырӑ туйӑмпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1953 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. 1972 ҫулта Йӳҫкасси вӑтам шкулне пӗтерсен салтакра пулнӑ. Ҫартан таврӑнсан Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнче пӗлӳ пухнӑ. Техник-механик специальноҫне алла илнӗ. 1977 ҫулта Элӗк районӗнчи Писӗп ялӗн хӗрӗпе Альбина Германовна Васильевӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Хӗрӗх ултӑ ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстерчӗҫ, аслӑ пӗлӳллӗ пулма пулӑшрӗҫ, мӑшӑрлантарчӗҫ. Кашни ачи пурнӑҫра хӑйӗн вырӑнне тупма пултарнӑ. Ашшӗпе амӑшне ултӑ мӑнук парнеленӗ. Мӑнукӗсемпе йӑпанса, савӑнса пурӑнаҫҫӗ Ивановсем. Михаил Николаевич малтан Ударник совхозра хӑрушсӑрлӑх йӗркин инженерӗ пулса ӗҫленӗ. 1980 ҫулта вӗсем Етӗрне районӗнчи Советская залне пурӑнма куҫнӑ. Унта вӑл тӑваттӑмӗш училищӗре тӑрӑшнӑ. 1985 ҫулта ашшӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑран амӑшӗ чӗрепе чирленӗрен тӑван яла таврӑнса Ударник совхозра механикра 2012 ҫулччен вӑй хунӑ. Аттене сумлӑ ҫуралнӑ кунпа саламласа ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Санӑн кун-ҫулу тапстаракан ҫӑлкуҫ евӗр тӑрӑ та ҫутӑ пултӑр, шӑнкӑртатса пӗр тикӗссӗн юхтӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр. Тараватлӑхупа чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, пархатарлӑ ӗҫӳпе тивӗҫнӗ хисеп нихӑҫан та ан чакчӑр. Кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫлӑн пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр. Ҫывӑх ҫынсен тимлӗхӗ телейпе хавхалану кӳрсе пытӑр. Нумай ҫул мӑшӑрун, ачусен, мӑнукусен ӑшшине, тӑванусен хисепне туйса пурӑнсам. Ирсерен килекен кӑвак шуҫӑм, пиллетӗр сана яланах ырӑ кун. Ӗҫ патне туртакан ырӑ туйӑм, парнелетӗр телей, вӑй-хӑват, ӑнӑҫу. Сана юратса хисеплесе хӗрӳсем, кӗрӗвӳсем, мӑнукусем, тӑванусем. Атте тесен лаштра юман тухать ума, Хӑй лартнӑ йывӑҫ пек аттеҫӗм, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ, Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫум тӗп ҫуртӗнче, Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш ятне ҫӗкленӗ. Утассинче атте саркунлӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче атте саркунлӑ ҫут тӗнче, Ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, Ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, Сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, Мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи те хӗвелпе ҫунасшӑн. Атте-аттеҫӗм, тав сана. Эсӗ ҫак ҫӗр ҫинче пурри пирӗншӗн чи пысӑк пуянлӑх тесе пуҫланӑ Владимир Сосипаторович Миронов ячӗпе ҫитнӗ салама. Ҫак кунсенче раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Янкасси ялӗнче пурӑнакан Владимир Сосипаторович Миронов 63 ҫула ҫитрӗ. Ҫӳлти тура пурӑнма ырлӑх-сывлӑх, вӑй-хӑват панишӗн тав туса, тӑван юлташсемпе шӑкӑлтатса туслӑн пурӑнма, ыррине кӑна сунса чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Владимир Сосипаторович мӑшӑрне, ачисене, мӑнукӗсене юратакан упӑшка, атте чи лайӑх кукаҫи. Пурнӑҫра та вӑл пурне те хӑйӗн савӑк кӑмӑлӗпе тыткӑнлать. Кулянма та пӗлмест тейӗн ун пирки. Пуртан пурнӑҫра пӑрнӑҫсӑр пулмасть, хурланса куҫҫуль тӑкасси те килсе тухать. Ҫапах та пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр чун ыратӑвне пытарса яланах мала талпӑнать. Ҫак ҫирӗплӗх санӑн нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ҫывӑх ҫынсен хисепӗ, хаклавӗ вара сана хаклӑ ҫыннӑмӑр вӑй-хӑват парса пытӑр. Аттен ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Ҫамрӑклах ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ Владимир Сосипаторович хӑйӗн хыҫҫӑнхи виҫӗ йӑмӑкне ура ҫине тӑратма нумай тӑрӑшнӑ. Килте пӗтӗм йывӑр ӗҫ ун ҫине тиеннӗ. Амӑшне пулӑшас тесе шкул хыҫҫӑн тӳрех стройкӑра вӑй хунӑ. Ҫавӑнтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Темле йывӑр пулсан та атте амӑшӗн юратӑвӗпе, ӑшӑлӑхӗпе тимлӗхӗпе ҫитӗннӗ. Сакӑн виҫӗ ҫула ҫитиччен аттен амӑшӗ пирӗнпе пӗрле тӗп килте пурӑнчӗ. Халӗ эпир ӑна ырӑпа ҫеҫ аса илетпӗр. Владимир Сосипаторович хӑйӗн тур ҫырнине Шупашкар хулинче тӗл пулнӑ. Алина Ивановнӑпа ҫемье ҫавӑрса телей вӑрттӑнлӑхне уҫнӑ. 33 ҫул пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Туслӑ ҫемьере икӗ хӗр кун ҫути курнӑ. Ачисене тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ тӑватӑ мӑнукпа савӑнса та йӑпанса пурӑнаҫҫӗ аттепе анне. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр тус-тӑвансемпе те пуян. Пурте ӑна чӗререн хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Аттен ырӑ кӑмӑлӗ пирки калама вара ҫӗр ҫинче пин-пин сӑмах та ҫителӗксӗр пулӗ. Унӑн сӗнӗвӗ, канашӗ, вӗрентсе калани мала пурӑнма хавхалантарса тӑрать. Мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, кукаҫи, эсӗ пирӗншӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Пире ӑшшӑн кӗтсе илсе кӑмӑлӑн ӑсатса яратӑн. Тайма пуҫ пиртен ҫын тунӑшӑн. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, мухтанатпӑр. Пурнӑҫри хурлӑха хыҫа хӑварса малла мӑшӑрун, ачусен юратӑвӗпе, мӑнуксен чӗвӗл сассипе киленсе, тӑван юлташсен хисепне курса, ҫутӑ кунӑн илемне йӑл-кулӑпа кӗтсе илсе татах та нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Ҫуралнӑ кунпа Владимир Сосипаторович Миронов патне салам яраканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫурхи ӑшӑ каҫсенче пӗр пулаттӑмӑр санпа. Кӑвак шуҫӑм киличчен калаҫаттӑмӑр савса. Юратса чӗреттӗмӗр, пӗр-пӗрне хӳтӗлеттӗмӗр. Кӗркуннесем ҫитсессӗн туйрӑмӑр теттӗмӗр. Майнем-ши сана? Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир те паян сирӗн пата ырӑ сӑлтавпа ҫитрӗмӗр. Хаклӑ та юратнӑ аннене Ольга Михеевна Михайловӑна юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗнчи Екатеринӑпа Михей Сметанинсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫ ҫулне Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Лощи станцинче пурӑнакан Валерий Павлович Михайловпа ҫыхӑнтарнӑ. Телейлӗ мӑшӑр икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Аннеҫӗм, кукамай, эсӗ пуре чи пысӑк телей. Тӗнчери мӗнпур ырлӑха сунатпӑр сана. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пул. Анне ҫемье ӑшши теҫҫӗ. Чӑннипех те анне пирӗншӗн тӗслӗх. Вӑл вӗрентсе каланӑ сӑмахсене яланах ӑша хывса пурӑнатпӑр. Эпир сана аннеҫӗм питӗ хытӑ юрататпӑр. Сана ҫуралнӑ кун ячӗпе чи ӑшӑ та ырӑ туйӑмсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн кашни саманчӗпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, тапса тӑракан вӑй-хал пултӑр. Ӗмӗтӳсем, шухӑшусем пурнӑҫланса пыччӑр. Санӑн килӳнте яланах тӑнӑҫлӑх хуҫалантӑр, ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр. Хӗпӗртесе ӑшшӑн йӑл кулса юрӑ саламӗпе хаваслӑх парнелекенсем, юратнӑ хӗрӗсем, мӑнукӗ тата пур тӑванӗ. Илемлӗ юрӑ чун уҫҫи. Апла янратӑр эфирта татах та кӑмӑла ҫӗклесе. Ҫуралнӑ кунпала анне, чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Черем ҫумне тытатӑп эп сана луна, Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, Ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Аннеҫӗм, эсӗ сар чечек, хӗвел пекех эс ӑшӑтан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Юхаҫ кунсем ҫурхи шыв пек, ҫап-ҫамрӑк пирӗншӗн ялан. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, Ҫуралнӑ кунпала сана тӑван анне. Ыр сӑмахпа савӑнтаран эпир телейлӗ сан ҫумра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Тӗнче илемлӗ эс пуртан, пуҫа таятпӑр сан умра. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, Пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Ҫуралнӑ кунпала сана, тӑван анне. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Йышӑнса илсемӗр пиртен хӗрӳллӗ салам. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Элӗк районӗнчи Мӑн Выл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Мулловка поселокӗнче пурӑнакан юратнӑ аннене, кукамая, асаннене Нина Ивановна Яковлевӑна 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл вӑрҫӑ ҫулӗсенче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачалӑхӗ йывӑр тапхӑрта иртнӗ пулин те шӑпине ӳпкелемест хаклӑ ҫыннӑмӑр. Вӑрҫӑ ачи, ача амӑшӗ героини ятсене тивӗҫнӗ. Ҫамрӑкран колхозра вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вунӑ ҫул пустав фабрикинче тӑрӑшнӑ. Ахаль ларма хӑнӑхман вӑл. Эпир ултӑ ачи, вунтӑватӑ мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ Нина Ивановнӑпа савӑнатпӑр, унпа мӑнаҫланатпӑр. 80 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласа хӗл кунӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пире яланах ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илнӗшӗн тав тӑватпӑр. Эпир ун патне час-часах килсе ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Ӗҫченлӗхшӗн, тӑрӑшулӑхшӑн, хастарлӑхшӑн, пулӑшма яланах хатӗр пулнӑшӑн Нина Ивановнӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Пулӑшма, канашлама, ырӑ сӑмах каласа хавхалантарма, чуна лӑплантарма пӗлет вӑл. Ачаш та черчен юлнӑ пулин те, анне пирӗн ҫав тери ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, иксӗлми вӑй-хӑватлӑ, пӑрчӑкан пек ӗҫчен те тарават. Ҫулӗсем пур пулин те пӗрре те ӳркенсе тӑмасть. Юратнӑ, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Паянхи кун эпир сана пурнӑҫри мӗнпур ырлӑхшӑн тав тӑватпӑр, пуҫ таятпӑр. Эпир сана юрататпӑр, мухтанатпӑр. Тӑвансен чун ӑшши, ачасен пархатарӗ, мӑнуксен ачаш ытамӗ саншӑн чи кӗтнӗ парне пултӑр. Юратса ыр сунса ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Салампа пӗрлех илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Мӗнле лӑпкӑ, ӑшӑ сан ҫумра. Телей туйӑмӗ кӑна ытам унта. Эсӗ ҫеҫ пӗлен мана, чунӑма лӑплантарма. Тепӗр чух сӑмахсӑрах пӗр кулупа. Эсӗ ҫеҫ пӗлен мана, чунӑма лӑплантарма. Тепӗр чух сӑмахсӑрах пӗр кулупа. Анне, пире пурнӑҫ параканни. Анне, вӑл чӑн та пирӗшти. Пӗртен-пӗр ҫын чунне параканни ачишӗн ун ҫапла чӗри. Ӗмӗр вӗҫӗчченех хумханать анне. Ачисемшӗн ҫеҫ ыйтать вӑл Туррине. Ах, мӗнле сӑмах тупса тав тӑвас анне сана. Эп телейлӗ эс пурришӗн пурӑнӑҫра. Ах, мӗнле сӑмах тупса тав тӑвас анне сана. Эп телейлӗ эс пурришӗн пурӑнӑҫра. Анне, пире пурӑнӑҫ параканни. Анне, вӑл чӑн та пирӗшти. Пӗртен-пӗр ҫын чунне параканни. Ачишӗн ун ҫапла чӗри. Ырӑ вӑхӑт та телейлӗ самант тӗлне пултӑр, ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Паянхи кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн чи ырӑ, чи лайӑх аннене, хунямана, асаннене, Вӑрнар районӗнчи Чӑрӑш Ишек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫемье ҫавӑрсан Элӗк тӑрӑхӗнчи Атмалкасси ялӗнче тӗпленнӗ Валентина Ивановна Пузырниковӑна илемлӗ юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл пирӗн хӑйӗн пурнӑҫне пархатарлӑ ӗҫпе, медицинӑпа ҫыхӑнтарчӗ. Нумай ҫул Ураскилтри тухтӑр амбулаторийӗнче тӑрӑшать. Больницӑна тухтӑр патне пыракансене ӗҫчен те тараватлӑскер яланах ӑшшӑн кӗтсе илет, кирлӗ пулӑшу пама васкать. Пире те виҫӗ ывӑлне аттепе пӗрле тӗрӗс воспитани парса ӗҫе юратма вӗрентсе ӳстерчӗҫ. Яланах пирӗншӗн, ачисемшӗн ҫунса тӑракан, хаклӑ та юратнӑ аннене ырӑ кӑмӑлӗшӗн, пире пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн, кирлӗ чух яланах пӗрле пулнӑшӑн, сӗнӳ-канашпа та, ытти енӗпе те пулӑшса пынӑшӑн чунтан тав тӑватпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе малалла та ҫирӗппӗн утма, ҫирӗпрен те ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Анне, ӗҫе-хӗлӳ сан яланах ӑнӑҫлӑ йӗркеленсе пытӑр. Утас ҫӳрес ҫулу такӑр вырттӑр, мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр. Ҫывӑх ҫынсен юратӑвӗ, тус-тӑвансен тимлӗхӗ, ял-йыш хисепӗ хавхалану кӳтӗр. Ҫулсем хутшӑннӑҫем ырри, савӑнӑҫ, телей кӳрекенни хушӑнсах пытӑр. Пирӗшти сана упраса тӑтӑр. Ытам тулли телей сунса саламлаканӗсем Саша, Денис, Ваня ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем тата йӑмӑкӗсемпе шӑллӗсем, хытӑ тӑхлачи, йышлӑ тус-тӑванӗ, ӗҫтешӗсем. Илемлӗ юрӑ парнелесе чун-чӗрене ӑшӑтма васкатпӑр. Астумастӑп ҫывӑратчӗ-ши анне. Ирпеле куҫа уҫсан та, каҫхине куҫа хупсан та шав ӗҫлетчӗ, шав утатчӗ-ҫке анне. Астумастӑп тарӑхатчӗ-ши анне. Ӗҫтени пӗтмен пулсан та, ачисем нумай пулсан та, Ятлаҫман пуль нихӑҫан пирӗн анне. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗншӗн анне. Манаймастпӑр нихӑҫан та ачаран ӳстернине. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗн пӗр анне. Ҫук манмастпӑр ачусемшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулнине. Халь пӗлетӗп йывӑр пулнӑ аннене. Ывӑл-хӗре чирлесен те, мӑшӑрӗ куҫне хупсан та, чӑтнӑ тӳснӗ пуҫ усман пирӗн анне. Халь пӗлетӗп, ӑнланатӑп аннене. Чӗпписем ӳсне пулсан та, вӗсемпе камал уҫсан та, Савнӑ мӑшӑр эсӗр юлнӑ-ҫке анне. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗншӗн анне. Манаймастпӑр нихӑҫан та ачаран ӳстернине. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗн пӗр анне. Ҫук манмастпӑр ачусемшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулнине. Аннеҫӗм, аннеҫӗм, аннеҫӗм. Кӑмӑлтан ыра сунатӑп аннене. Кӳрентернӗ тен пулсан та, пӑхаймарӑмӑр пулсан та, каҫарсамччӗ, каҫарсамччӗ пепкене. Юратса пуҫа таятӑп аннене. Эпир ҫылӑхлӑ пулсан та, ырӑҫсем ҫукрах пулсан та, Аслӑ Турӑ упрасамччӗ аннене. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗншӗн анне. Манаймастпӑр нихӑҫан та ачаран ӳстернине. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗн пӗр анне. Ҫук манмастпӑр ачусемшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулнине. Ҫӗр ҫултан. Нихӑҫан та ачаран ӳстернине ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗн пӗр анне. Ҫук манмастпӑр ачусемшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулнине. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗншӗн анне. Манаймастпӑр нихӑҫан та ачаран ӳстернине. Ҫӗр ҫултан та, пин ҫултан та эсӗ пирӗн пӗр анне. Ҫук манмастпӑр ачусемшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулнине. Ҫук манмастпӑр ачусемшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр пулнине. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир те хӗрӳллӗ салампа ҫывӑх ҫыннӑмӑра уявпа саламласшӑн. Вӑрнар районӗнчи Уйкас Явӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Мария Петровна Архипова 1948 ҫулхи Раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Эпир ӑна сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Юратнӑран та юратнӑ анне, кукамай, асанне. 75 ҫултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламласа ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Ҫумра яланах чи ҫывӑх ҫыннусем пулччӑр. Ӑшӑ сӑмах каласа чуна йӑпатчӑр. Ӑрӑву мала та ҫирӗп юман пек аталантӑр. Пӳртӳ кӗҫӗн мӑнукӗсемпе кӑна мар, кӗҫӗн-кӗҫӗн мӑнукӗсен хаваслӑ сассипе янратӑр. Телей курки яланах тулли пултӑр. Тата нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем виҫӗ хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, кӗрӗвӗсем, кинӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Ӑшшӑн саламласа юрӑ саламӗ йышӑнма ыйтатпӑр. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Сывлӑх сунатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паян эпир Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Янӑш ялӗнче пурӑнакан Людмила Никодимовна Ильинана чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1963 ҫулхи чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫынна пулӑшу кӳрес тӗллевпех пурнӑҫне медицинӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Халӗ Ишекре тӑрӑшать. Владислав Дмитриевичпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса ҫӗршыва юрӑхлӑ ачасем ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ мӑнуксемпе туллин савӑнса йӑпанса пурӑнать. 60 ҫулхи юбилейпе савнӑ ҫыннӑмӑра ӑшшӑн саламлатпӑр. Хаклӑ Людмила Никодимовна, санра тӗлӗнмелле вӑй-хӑват, иксӗлми ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать. Эсӗ пирӗншӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Эсӗ юратнӑ мӑшӑр, анне, асанне, ытарайми тӑван. Эсӗ кил вучахӗн ӑшшине упракан пысӑк чӗреллӗ хӗрарӑм. Ывӑлусемшӗн шанчӑклӑ тӗрев, мӑшӑрушӑн хавхалану ҫӑлкуҫӗ. Вӗсене май килнӗ таран пулӑшатӑн. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче те хӑвӑн пекех ӑшӑ кӑмӑллӑ ҫынсем тӗл пулччӑр. Эсӗ тунӑ ырӑ ӗҫсем сан пата каялла ҫӗр хут нумайрах таврӑнччӑр. Паян сана тӗнчере мӗнпур ырлӑха сунатпӑр. Тата нумай-нумай ҫул пурӑнма Турӑ ҫирӗп сывлӑх патӑр. Телей, ӑнӑҫу юнашар ҫӳреччӗр. Хуйхӑ-суйхӑ ан ҫыпӑҫтӑр, айккинче пӑрӑнса ҫӳретӗр. Мӑшӑру, ачусем, мӑнукусем, тӑванусем савӑнтарсах тӑччӑр. Чи кирли вӗсем яланах ҫумра тӑччӑр. Нихӑҫан та ан кулян, питӳ ҫинче яланах ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ, ҫутӑ йӑл кулӑвлятӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Илемлӗ юрӑ парнерен те сумлӑрах пултӑр. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатеҫ пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Аван ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир те паян сирӗн пата ырӑ сӑлтавпа ҫитрӗмӗр. Хисеплӗ редакци, ҫак саламлӑ ҫырупа эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑрсене, юратнӑ аттепе аннене, кукаҫипе кукамая, маҫакпа мамака, Герман Азаровичпа Нина Алексеевна Петровсене сапфир туйӗпе саламлатпӑр. Вӗсем Муркаш районӗнчи Тивӗш ялӗнче 45 ҫул пӗр-пӗрне хисеплесе те юратса, ӑнланса та килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Аттепе анне 1978 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑрсем тӗп килтен уйрӑлса тухса ҫурт лартнӑ, уйрӑм хуҫалӑх йӗркелесе янӑ. Аттепе анне ӗҫпе пиҫӗхнӗ ҫынсем. Атте тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хунӑ заводра, колхозра сварщик пулнӑ, уй-хир ӗҫӗсене кӳленнӗ, лаша та пӑхнӑ. Анне почтальонта, сберкассӑра кассирта, ялти вӑтам пӗлӳ паракан шкулта та 20 ҫула яхӑн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Вӑл юрлама, ал ӗҫ тума юратать. Ҫут тӗнчене тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл парнеленӗ вӗсем. Пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Паянхи куна кукаҫипе кукамай, маҫакпа мамак ултӑ мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Герман Азаровичпа Нина Алексеевна канура та, ӗҫре те яланах пӗрле. Халӗ те ахаль лармаҫҫӗ аттепе анне. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла лартса ҫитӗнтереҫҫӗ. Ытарайми аттепе анне, эсир пирӗншӗн хӗрӳсемпе ывӑлушӑн, вӗсен ҫемйисемшӗн кил-ҫурт илемӗ, чун ӑшши, тӗнчери чи ҫывӑх та хаклӑ ҫынсем. Эпир сире хисеплетпӗр, юрататпӑр, Ырӑ кӑмӑлӑршӑн тав тӑватпӑр. Малашне те сире юман пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫемьере тӑнӑҫлӑх, иксӗлми телей, ҫӗр ҫинче пӗтӗм ырлӑха курса пурӑнма сунатпӑр. Ан чирлӗр, ан ватӑлӑр нихӑҫан, хӗвел пек пулӑр эсир ялан. Саламлаканӗсем хӗрӳсем, ывӑлу, кӗрӗвӳсем, кинӳ, мӑнукусем тата ытти тӑванусем. Ҫак самантпа усӑ курса эпир хамӑрӑн юратнӑ йӑмӑка та ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Валя йӑмӑкӑм, эпир сана ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, Инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш чуманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, ҫут ӗмӗтсемпе тултӑр. Санӑн сӑн-питре яланах йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр, тӗллевсем пурнӑҫланса пыччӑр. Сана юратса, тӑванусем. Илемлӗ юрӑ чун уҫҫи. Апла янратӑр эфирта татах та кӑмӑла ҫӗклесе. Тавах сире, атте-анне, ҫут пурнӑҫ панӑшӑн пире. Ҫунат хушса ачусене вӗҫтертӗр ҫӳле тӳпере. Эсир пулман-тӑк ҫӗр ҫинче, пулмастӑмӑр-и пир палла. Илемлӗ сирӗн петӗнче, халь пурте ачусем сыва. Эсир пулман-тӑк ҫӗр ҫинче, пулмастӑмӑр-и пир палла. Эсир чӗремӗр варринче, ҫӗре ҫити сире тавах. Хӗрсем ӳстер ывӑлта, эсир ӑс патӑр кашнине. Хӑй пулӑр сывӑ хӑвӑрта, савӑнтарма ҫулсене. Эсир пулман-тӑк ҫӗр ҫинче, пулмастӑмӑр-и пир палла. Илемлӗ сирӗн петӗнче, халь пурте ачусем сыва. Эсир пулман-тӑк ҫӗр ҫинче, пулмастӑмӑр-и пир палла. Эсир чӗремӗр варринче, ҫӗре ҫити сире тавах. Тавах сире, атте-анне, ҫут кун кӑтартнӑшӑн пире. Халь йышӑну пиртен парне, ҫак юрӑ кӳтӗр вӑй сире. Эсир пулман-тӑк ҫӗр ҫинче, пулмастӑмӑр-и пир палла. Илемлӗ сирӗн петӗнче, халь пурте ачусем сыва. Эсир пулман-тӑк ҫӗр ҫинче. Пулмастӑмӑр эпир палла, эсир чӗремӗр варринче. Ҫӗре ҫити сире тавах, эсир чӗремӗр варринче. Ҫӗре ҫити сире тавах. Нимӗн те ҫук лайӑххи ытарми тӑвансенчен. Килӗшӳлӗх чи пахи, пурнар ватӑличчен. Пухӑнсан пӗрле юрлар ытарми тӑвансемпе. Чӗререн ай савӑнар, тӑван ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Акӑ хаклӑ телекуравҫӑсем сирӗнпе сывлашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывлашмастпӑр сирӗнпе, эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫынӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи вунпиллӗкмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци радиокомпанине килме май тупӑр. Сакӑр сакӑрҫӗр икҫӗр пӗрре 1070 номерпе ыйтса пӗлме пултаратӑр. Эпир сире кӗтетпӗр. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.